Tangte nangli ke dak Sarthe Rongpi arong sorkari borkam rai lo ke di? Oh, kalang lo, neli number Adarsh 3 nong block sorkari gaonbura lo. Dak neli rong ke Sarthe Rongpi arong lo. Nangli men chethan ik? Neli men Pradip Rongpi. Tangte netum pherangke ahin pen birta kelongsi nangli rong pini nanghumri iklo. Si birta kelong alamthe abang pulo tove kemanghu asomar nangli rong nanghumri pusi pu, si laso alam aphuthak the thini nangli ahin pen than ik. To, tove baji 7 apor lo. Lasi Rambor Taro alangli dak Sarthe Rongpi arong kedo. Lasi alangli neli hem vangsi osomar kemanghu atum banghini hem nanglerok pusi alam lo. Lasi neli ta arjulong pensi ako dak Taro hem vanglo, langlo, pen osomar aphan ta arjulo. Karju pen ta Karbi pen le arju ta thak thekthe, Nagamese arju ta thak thekthe, Assamese arju ta thak thekthe, Hindi arju ta thak thekthe, pen English le arju ta thak thekthe osomar. Lasi abidi ke lake jutlo, osomar aphan abangke alam abangke charjulong dam si alang hala osomar abang amethang alam si nangthakdunbomlo. Nangthakdunbom pen amat ke ini kachini ateng ke Naga osomar nang nagi lapulo. Lasi nahok ta birta pi thekthedetlo, amatsi Bokajan thana police aphansi information pi amatsi Bokajan thana atum vangsi bangso osomar aphan thana alongsi netum jonaidetlo. Dak kadokave rong pen chingvai amatsi. Lasi alangtum non Bokajan thana si dolo. Lasi bangso osomar api apo atum sitame ahem ma kachobipon osomar kachobipon atum sitame latum bangso osomar kachiriji pote non Bokajan thana along le damlote ladaksi longdam ikpo. Tangte osomar atum abangke arta ko-an bak do ikji nangli ateng? Ha osomar arta abangke ningkan 6, ningkan 7 doji, inut abang thechak. Si laso arta anut lang, pen osomar abangke arloso osomar banghini ta. Tangte amen ke klardak pen nangchethan ik thek ma? Amen chethan thekthe, mane chibuji jidetlo, amen ta arju thekthedetlo, alam, khei alam dokok yo mati alam abangke ilitum ta kaprek khei alam abangke chinidundedet amatsi arju thekthedetlo. Tangte osomar ke banghini ta arloso saide ma? Banghini ta arloso osomar saide. Lasi to nanglitum Malong News 24x7 ahin pen nangtum bangso birta pachetak ponji aphan puke vang apot, si nanglitum aphan kardom pajir chorolo.